Ok, buenas noches. Vamos a aprender a escuchar esta noche. Hola, soy señora Pritchard. Los objetivos esta noche son cómo prepararse para el examen de escuchar y qué hacer durante el examen. Felly, heno, ni'n mynd i ffocysu ar yr arholiad gwrando, fel y sgil gwrando. Mae'r nodau heno yw sut i paratoi am yr arholiadau, cyn yr arholiad, beth i wneud i paratoi ac adolygu cyn yr arholiad, a wedyn beth i wneud yn ystod yr arholiad. Penderfynais i ffocysu ar gwrando heno, oherwydd yn aml dwi'n clywed y disgyblion yn dweud pa mor anodd yw yr arholiad gwrando. Hoffwn i dangos chi heno, gobeithio, sut i adolygu, sut i paratoi strategaethau, adnoddau, gwefan, ble ydych chi'n gallu ymarfer y sgil, a wedyn, yn ystod yr arholiad, sut i helpu chi ymlacio tipyn bach, a beth ydych chi'n gallu gwneud i fod yn mwy hyderus yn ystod yr arholiad. Ok. Hay 4 examines, mae yna 4 arholiadau yn Sbaeneg, fel dwi'n siŵr ydych chi'n gwybod, hablar yw siarad, escuchar, gwrando, leer, darllen, escribir, ysgrifennu. Esta noche heno, rydyn ni'n mynd i ffocysu ar yr arholiad escuchar, gwrando, ble bydd una variedad de tareas cortas. Bydd amrywiaeth o tasgau byr, bydd rhaid i chi gwrando ar recordiad byr, a wedyn ateb cwestiwn neu ticio bocs ac yn y blaen. Byddai'n mynd dros yr cwestiynau wedyn. Ok, ¿qué puedes hacer para prepararte? Beth wyt ti'n gallu gwneud i paratoi? Dyma rester, a wedyn byddai'n mynd dros pob un am y tro, jyst i esbonio tipyn bach yn mwy. Cyn bapurau, ffilmiau neu cyfres Sbaeneg, ffilmiau wedi'u cyfieithu'r Sbaeneg gydag is-deitlau Saesneg, wedyn fideos YouTube, Duolingo a dysgu rhifau. Ok, ni'n dechrau gyda cyn bapurau. Los exámenes de años pasados. Now, ar hyn o bryd, mae dim ond 2 cyn bapurau ar Cybac. Mae 2018-2019. Dych chi'n gallu gwneud nhw, mae'n haen sylfaenol ac haen uwch, 4 arholiad i ymarfer. Wrth gwrs, mae eich athrawon chi yn gallu lawrlwytho mwy, 2017, 2022 ac yn y blaen. Dwi'n siŵr byddwch chi'n gwneud llawer o cyn bapurau yn yr ysgol, ond os ydych chi moyn gwneud mwy o ymarfer, mwy o adolygu, rydych chi'n gallu defnyddio AQA, Edexcel ac OCR hefyd. Sori, dylai llun yma yn hedfan i mewn, ond basically mae AQA, Edexcel, OCR. Ond hefyd, os ydych chi'n gwneud ymchwil ar Google, fel yn Saesneg, Listening Practice GCSE, neu rhywbeth fel yna, byddwch chi'n ffeindio mwy o gweithgareddau i'ch helpu chi ymarfer. Ymarfer llawer, mae'n dweud, ymarfer llawer. Y mwyaf ydych chi'n ymarfer, y mwy hyderus byddwch chi yn ystod yr arholiad. Dyna'r enghraifft o'r wefan AQA. Dych chi'n gorfod chwilio yn y search yna, chwilio am GCSE Spanish. Wrth gwrs, bydd popeth yn Saesneg. A bydd yr arholiadau, y cyn papurau, ddim yn union yr un peth fel Cybac, wrth gwrs, ond bydden nhw'n tebyg, mae'r sgil yn yr un peth. Mae'r papur, mae'r cwestiynau falle ddim yn union yr un peth. Ac obviously byddwch chi'n gwneud yr arholiad Cybac.
Ond jyst i ymarfer, jyst i cael mwy o siawns i ymarfer, ydych chi'n gallu defnyddio AQA, Edexcel ac OCR. A hefyd, a mae hwnna'n dweud defnyddio'r cynllun marcio. So, os ydych chi'n edrych ar y gwefan yma, jyst o dan grade descriptions, mae'n dweud mark scheme. So, ydych chi'n gallu defnyddio'r mark scheme wedyn i weld beth maen nhw'n accept fel atebion. So, weithiau, falle byddwch chi'n sioct am beth yn cywir a beth sydd ddim yn cywir. So, byddai'n dweud unwaith eto wedyn, ond enghraifft, os mae'n gofyn am pris rhywbeth, a mae'r ateb yw 4 euros, so per exemplo 4 euros, a rydych chi'n ysgrifennu 4 pint, gyda pint ar y ddechrau o 4, byddwch chi'n cael yr ateb yn anghywir. So, mae'r mark scheme yn really helpu chi oherwydd byddwch chi'n deall yn well beth yw'r atebion acceptable ar y cynllun marcio. OK, so dyna ar un cyntaf then, gwneud llawer o ymarfer gan defnyddio cyn bapurau los exámenes de años pasados. Número 2, las películas o series españoles. So, yn glas yma, mae gen i cwpl o ffilmiau sydd chi'n gallu gwylio yn Sbaeneg. A mae nhw i gyd am dysgwyr, bobl sy'n dysgu Cymraeg. Okay? So, dydyn nhw ddim yn rhy heriol, ddim yn rhy anodd. So, mae Arrugas, sef Wrinkles, El Laberinto del Fauno, Pan's Labyrinth, falle ydych chi wedi clywed o hynny, La Comunidad, Commonwealth, también La Llueva, Even the Rain, El Secreto de sus Ojos, The Secret in Their Eyes, Thesis, El Número, and 10 Minutos. Okay, so, por ejemplo, maen nhw'n just enghreifftiau o ffilmau ydych chi'n gallu gwylio ar-lein. A dwi'n siŵr rydych chi'n rili dda yn technoleg, so rydych chi'n gallu chwilio am gwefannau wahanol ble maen nhw'n ble ydych chi'n gallu gwirio'r ffilmiau yn Sbaeneg. Okay? Ond, obviously, os ydych chi'n ffeindio ffilm arall yn Sbaeneg, just give it a go. Efallai byddwch chi'n mwynhau un, byddwch chi ddim yn mwynhau un arall. So, ond mae'n well i gwylio nhw. Ac unwaith eto, hoffwn i ddweud bod does dim rhaid i chi gwylio'r holl ffilm mewn un sesiwn. Dych chi'n gallu gwylio efallai 5 munud, neu 10 funud, neu 1/4 awr am y tro. A wedyn, pan dych chi wedi blino, pan dych chi ddim yn gallu canolbwyntio, bydd well i just cael brec. Excuse me. A wedyn ar ôl yr egoel, byddwch chi'n ffeindio bod ydych chi'n gallu canolbwyntio eto. Okay? So, mae'n dibynnu ar chi faint o amser ydych chi moyn gwylio'r ffilm. Mae pawb yn wahanol. Ac yma wedyn, los series Españoles, so cyffres o series yn Sbaeneg. Fel arfer, ydych chi'n gallu ffeindio nhw ar Netflix. Ond efallai YouTube a pethau fel yna hefyd. Okay? So, La Casa de Papel, Narcos, Las Chicas del Cable, Elite, El Chapo, Isabel, Gran Hotel, Vis a Vis, Club de Cuervos, Paquita Salas, Made in Mexico, High Seas, House of Flowers, and 45 RPM. Okay, so mae just amrywiaeth o pethau yna ydych chi'n gallu defnyddio, just i helpu chi gwrando. A hefyd, os maen nhw'n dangos subtitles hefyd, maen nhw'n rili defnyddiol, ond gwylio nhw yn Sbaeneg os bosib, cos wedyn ydych chi'n gallu gwrando beth sy'n digwydd a gweld beth sy'n digwydd. So mae 2 ffordd wedyn i'ch helpu chi dysgu. Okay? Right, os ydych chi ddim eisiau rili gwylio'r ffilmau Sbaeneg, hefyd, ydych chi'n gallu gwylio ffilmiau American neu British, ond yn Sbaeneg. So, las películas americanas o británicas.
Es posible ver las películas en español. So mae'n bosib I gwylio'r ffilmiau yma yn Sbaeneg. Por ejemplo, se puede ver Sing en Netflix, Netflix gyda X, sorry, en español. Okay? So, enghraifft, rydym ni'n gallu gwylio'r Sing, enghraifft, on Netflix yn Sbaeneg. So, mae fy merch yn dysgu Sbaenegau gyda fi ar hyn o bryd. So, I ymarfer cyn yr arholiadau ffug cyn Nadolig, ni wedi gwylio Sing gyda'n gilydd yn Sbaeneg, gyda is-deitlau, so subtitles hefyd, a roedd hwnna'n really defnyddiol I helpu chi ymarfer y sgil gwrando, a darllen hefyd, cos rydych chi'n gallu darllen beth sy'n digwydd, a clywed beth sy'n digwydd. So mae hwnna'n really dda. A beth, yn fy marn I, beth sy'n well yw I dewis ffilmiau ydych chi wedi gweld yn barod yn Saesneg. Felly, ydych chi'n deall y stori. So, does dim rhaid I chi meddwl am beth sy'n mynd I digwydd nesaf, cos ydych chi'n gwybod yn barod. Ydych chi'n just gallu canolbwyntio ar o ffocysu ar y Sbaeneg, ar beth maen nhw'n dweud, a beth mae'n ysgrifennu ar y sgrin. Okay? So, ydych chi'n gallu dewis eich hoff ffilm. Obviously, does dim popeth yn Sbaeneg, ond mae llawer o dewis ar-lein. Okay? So, dyna'r trydydd un. Wedyn, los videos en YouTube. So, es posible ver videos en YouTube para mejorar tu español. So, mae'n bosibl I weld fideos ar YouTube I gwella eich Sbaeneg. Hay muchos videos diferentes que se puede usar. So, mae amrywiaeth o fideos ydych chi'n gallu defnyddio. So, gramática, gramadeg, documentales, canciones. Canciones yw caneuon, películas, ffilmiau, enghraifft. So, o'r enghraifft, os ydych chi ddim yn siŵr am yr amser yr amodol, enghraifft, ydych chi'n gallu gwneud ymchwil ar YouTube am conditional tense in Spanish, enghraifft, a bydd wedyn amrywiaeth o fideos ydych chi'n gallu defnyddio. Mae caneuon yn ffordd really da I ymarfer eich sgil gwrando. So, obviously, ydych chi'n gallu dewis pa can ydych chi'n moyn gwrando. Gyda lyrics hefyd i'ch helpu chi ar y sgrin. Mae hwnna'n really defnyddiol, ni wedi siarad am películas, ffilmiau yn barod. So mae YouTube yn gallu fod yn really defnyddiol I ymarfer eich Sbaeneg yn enwedig y sgil gwrando. Okay, Duolingo. Dwi wastod yn siarad am Duolingo oherwydd yn fy marn I mae'n gwefan gwych I ymarfer eich ieithoedd, Sbaeneg, Ffrangeg, Eidaleg, Almaeneg, beth bynnag, hyd yn oed Cymraeg neu Saesneg. So, dwi wedi ysgrifennu es muy útil para ayudarte mejorar en español. So, mae'n defnyddiol iawn i'ch helpu chi mejorar, gwella eich Sbaeneg. Es gratis, so mae'n am ddim, does dim rhaid I chi talu. Obviously, ydych chi'n gallu talu, ond does dim rhaid I chi, dwi ddim yn talu fe, a dydy fy disgyblion ddim yn talu chwaith. Ac y trydydd un se puede hacer una lección u muchas. So, ni'n gallu gwneud dim ond un gwers, neu llawer o gwersi. Mae fy disgyblion fi yn ffrindiau gyda fi ar yr app, so dwi'n gallu gweld faint o gwersi maen nhw wedi gwneud. So, enghraifft, gwnaeth un o fy disgyblion dydd Gwener diwethaf 10 gwers mewn un diwrnod. So, dwi wedi rhoi high five iddi hi, I ddweud da iawn, mwy bien. So, mae hi'n gwybod dwi wedi gweld a dwi'n falch. Hefyd, ar Duolingo, obviously mae Duolingo yn ymarfer ysgil cyfieithu, ysgrifennu, darllen a gwrando, a siarad, wrth gwrs. Ond hefyd, mae yna podcasts,
So mae'r podcasts yn gwych oherwydd maen nhw'n ymarfer cwpl o themau gyda'n gilydd a ydych chi'n gallu gwrando nhw yn araf hefyd. Os ydych chi ddim yn deall popeth, ydych chi'n gallu clicio ar y slow down button, so ydych chi'n gallu gwrando yn arafach os ydych chi moyn. So, please, defnyddiwch Duolingo, mae hwnna'n really, really defnyddiol. Eto, mae gwefannau wahanol, fel enghraifft, Lola Spanish. So mae hwnna dim ond un enghraifft. Es muy útil para ayudarte a mejorar en español, es gratis. So fel Duolingo, mae'n gallu helpu chi gwella eich Sbaeneg ac mae'n am ddim. Dych chi'n gallu sign up os dych chi moyn, subscribe. Obviously, dych chi'n gallu gweld yma, mae'n verb tables ac yn y blaen, ond os dych chi moyn gwneud cynnydd, to make progress, dych chi'n gallu sign in a wedyn dych chi'n gallu gweld eich cynnydd ar y sgrin, so mae'n log into dashboard. Ac ar Lola Spanish, unwaith eto, dych chi'n gallu ymarfer y sgil gwrando. So, yeah, please defnyddio y gwefan i'ch helpu chi, okay, y we i'ch helpu chi. Rhywbeth bwysig am yr arholiad, os mae'r cwestiwn yn Gymraeg, bydd rhaid i chi ateb yn Gymraeg. Ond, si la pregunta es en español, hay que responder en español. Felly, os mae'r cwestiwn yn Sbaeneg, bydd rhaid i chi ateb yn Sbaeneg. Okay, so mae hwnna'n really bwysig. So, enghraifft, os maen nhw'n gofyn i chi yn Gymraeg, beth wnaeth e ddoe, a ydych chi'n gwneud los deberes yn lle gwaith catref, hyd yn oed os mae'r ateb yn cywir, byddwch chi ddim yn cael y marc. Okay, so mae'n really, really bwysig. Dych chi'n edrych at yr iaith y cwestiwn, a defnyddio hwnna i ateb y cwestiwn. Okay? So, os mae'r cwestiwn yn Cymraeg, ateb yn Cymraeg. Os mae'r cwestiwn yn Sbaeneg, ateb yn Sbaeneg. Mae'r sillafu yn eithaf bwysig, ond os maen nhw'n gallu gweld beth ydych chi'n trio dweud, byddwch chi'n cael y marc, ond os dydy'r arolwr ddim yn siŵr beth ydych chi wedi trio gwneud, wedyn efallai byddwch chi ddim yn cael y marc, okay? So byddwch yn ofalus. Los números. Cada año hay números en el examen, así que es una buena idea aprender o repasar los números. So, cada año, bob blwyddyn, mae yna rhifau yn yr arholiad darllen a gwrando. Felly, mae'n syniad da, una buena idea, aprender, dysgu, neu repasar, adolygu, los números. Efallai bydd e'n las fechas, so dyddiadau. Los números telefónicos, so rhifau ffôn. Los precios, prisioedd, mae'n gallu fod yn oedran, mae'n gallu fod yn penblwydd, mae'n gallu fod yn rhif y platfform. Enghraifft, os ydych chi'n aros am tren efallai. So, bydd rhifau yn yr arholiad yn bendant, dwi'n siŵr. Okay? So, dyma los números, y rhifau. Mae taflen yma yn really dda oherwydd mae'n dangos chi amrywiaeth o rhifau, wrth gwrs o 0 i 99, ond hefyd yn y bocs bach gwyrdd yma mae'n rhifau fwyaf, okay, os ydych chi'n gwirio nhw. So mae'n bwysig iawn i adolygu nhw. A'n enwedig i adolygu gwrando nhw hefyd. Okay? So unwaith eto defnyddio'r we i chwilio am practicing Spanish numbers, listening, or practice listening to Spanish numbers, pethau fel na, a ydych chi'n gallu clywed nhw hefyd. A beth sy'n helpu fi, dwi ddim yn siŵr am chi, beth sy'n helpu fi yw i cau fy llygaid a really canolbwyntio a beth dwi'n gallu clywed. A
byddwn gwneud hwnna yn yr arholiad hefyd. Obviously, dych chi'n gorfod darllen y cwestiwn, ond pan dych chi'n gwybod beth yw'r cwestiwn, dych chi'n gallu wedyn really canolbwyntio gan cau eich llygaid. Okay? So, yeah, just cofio nhw, mae'n rhain sy'n wahanol yw 12au, so 20, 21, 22, 23, etc. Ar ôl hynny, mae'n 31, 32, 33, 41, 42 ac yn y blaen. Okay? A dyna fe am y rhifau. Ond un peth arall sy'n bwysig, os mae pris yn dod lan, peidiwch â defnyddio pounds os maen nhw'n dweud euros. Okay? So, os yn yr arholiad maen nhw'n dweud mae'n costio 4 euros, peidiwch ag ysgrifennu pound, okay, pint, oherwydd byddwch chi'n cael yn anghywir. Hyd yn oed os ydych chi'n cael y rhif yn cywir, os ydych chi'n defnyddio pint yn lle euros, byddwch chi ddim yn cael y marc. Okay? So, byddwch yn ofalus yna. A dyna fe o ran rhifau dwi'n credu. Gwnes i sesiwn bythefnos yn ôl ar trefnyddion gwybodaeth. Maen nhw I gyd ar y gwefan Cybac. Please defnyddiwch nhw, cos maen nhw'n really, really dda. So dyna'r link am trefnyddion gwybodaeth yn Gymraeg, a dyma'r link am Saesneg. Ac yna, ydych chi'n gallu ymarfer berfau, enwau, gramadeg ac yn y blaen i'ch helpu chi gyda'r eirfa. Cos obviously, mae llawer o geirfa I ddysgu, mae llawer o themau I adolygu. So, mae nhw wedi just dewis y geirfa, I suppose, penodol, a mae geirfa maen nhw'n meddwl yn bwysig. Ac hefyd, ydych chi'n gallu adio iddyn nhw. So, falle ar y cefn, ydych chi'n gallu parhau I ychwanegu geirfa ydych chi wedi dysgu yn yr ysgol hefyd. So, please defnyddiwch nhw hefyd ar y gwefan Cybac. Okay, so dyna beth ydych chi'n gallu gwneud cyn yr arholiad. So, nawr, ni'n mynd I edrych at dwrantau examen, so yn ystod yr arholiad nawr. So, darllen y cwestiwn yn ystod, darllen y cwestiynau, yn ystod y 5 muned I baratoi. So, just cyn mae'r recordiad yn ddechrau, byddwch chi'n cael y papur a byddwch chi'n cael 5 muned I darllen dros popeth cyn maen nhw'n dechrau'r recordiad. A mae 5 muned yma yn hollol bwysig oherwydd mae'n gallu helpu chi amlacio cyn ydych chi'n dechrau gwrando. Okay? So gallech chi dechrau yn y cefn os ydych chi moyn gyda'r cwestiynau anoddach. Obviously, anoddach. Mae lan I chi, ond dwi'n dweud wrth fy disgyblion bod mae'r cwestiynau yn y cefn yn anoddach. So, os ydych chi'n dechrau gyda nhw, obviously bydd mwy I darllen, efallai bydd y cwestiynau yn mwy heriol I chi. So, ydych chi'n gallu defnyddio'r 5 munud yna, jyst I fod yn siŵr, ydych chi'n barod am diwedd ble mae'r atebion yn anoddaf. Okay? Hefyd, tanlinellu y geirfa cwestiynau, so fel pryd, pwy, ble. Byddwch chi'n surprised yn ystod yr arholiad pan mae bobl o dan straen, dych chi ddim yn meddwl yn glir weithiau, ac gan gwneud llawer o cyn-bapurau gyda fy disgyblion, yn aml, pan dwi'n marcio nhw, dwi'n meddwl, na, unwaith eto. So falle mae'n gofyn pam aeth hi o cinema, pam aeth hi i'r cinema ac mae'r ateb, maen nhw'n ysgrifennu'r ateb 8 o'r gloch. So maen nhw wedi darllen pryd yn lle pam. A mae hwnna'n digwydd yn aml, actually. So os ydych chi'n tanlinellu y cwestiwn, fel pwy, pryd, ble ac yn y blaen, bydd yn helpu chi ffocysu ar pa fath o gwybodaeth ydych chi angen. Okay? Hefyd, nid jyst y geirfa cwestiynau, ond hefyd efallai
enw rhywun. So fel, os mae dau person yn cael sgwrs, a ydych chi'n gorfod dweud beth mae Fernando yn hoffi gwneud, os ydych chi'n tanlinellu Fernando, jyst i fod yn siŵr, ydych chi'n clywed beth mae e'n gwneud, nid beth mae Sophia yn gwneud, neu rhywbeth arall. Okay. Os oes angen gallech chi gyfieithu rhai geiriau, so enghraifft, os mae'r cwestiwn yn Gymraeg a maen nhw'n gofyn i chi beth mae hi wedi cael am ei phenblwydd, efallai byddwch chi'n gallu ysgrifennu cumpleaños ar bwys penblwydd, so ydych chi'n cofio, ydych chi'n gwrando am cumpleaños, enghraifft. Ac hefyd, os mae'r cwestiwn yn Ffrangeg, ydych chi'n gallu cyfieithu o'r Ffrangeg, so os maen nhw'n gofyn am enghraifft las vacaciones, ydych chi'n gallu ysgrifennu gwyliau ar bwys vacaciones, so ydych chi'n deall beth ydych chi'n gwrando am. Y pwynt nesaf, pan fyddant yn darllen trwy'r cwestiwn, dechreuwch feddwl am atebion posibl. So, enghraifft, os maen nhw'n gofyn pryd aeth e ar wyliau, efallai byddwch chi'n gwrando am el año pasado, ayer, la semana pasada, en abril, ac yn y blaen. Ond, weithiau bydd yr ateb yn surprise. So, weithiau pan rwy'n gwneud y papur ar ôl yr arholiad, jyst i ysgrifennu lawr yr atebion am fy disgyblion, weithiau dwi'n disgwyl rhywbeth, so dwi'n disgwyl blwyddyn diwethaf o'r wythnos diwethaf, a wedyn mae'n pan roeddwn i'n ifanc, neu pan roeddwn i'n 5 oed, neu rhywbeth fel na. So, no, peidiwch â dim ond yn gwrando am cwpl o pethau, byddwch yn open-minded hefyd. A wedyn, pwynt olaf, ar ôl gwrando am y tro cyntaf, gallech chi ysgrifennu'r ateb os ydych chi'n hyderus, neu defnyddiwch y gofod nodiadau i nodi syniadau neu posibiliadau. So, ar ôl y tro cyntaf, so byddwch chi'n gwrando, dwi'n siŵr ydych chi wedi gwneud un yn barod, ond byddwch chi'n gwrando ar bob recordiad dwywaith. So, ar ôl y tro cyntaf, a'n enwedig ar ddechrau y papur, os ydych chi'n teimlo'n hyderus, a ydych chi'n deall popeth, a ydych chi'n gwybod yr ateb, ydych chi'n gallu ysgrifennu fe lawr yn syth, a wedyn yr ail tro, ydych chi'n gallu jyst gwirio'r atebion. Ond, ar ôl y tro cyntaf, os ydych chi ddim yn siŵr, ydych chi'n gallu gwneud nodyn ar yr ochr arall o'r papur, a wedyn jyst ysgrifennu beth ydych chi wedi clywed. Efallai, ydych chi wedi clywed rhywbeth, gair, ond ydych chi ddim yn gallu cofio beth yw e. So, enghraifft, biachar. So, byddwch chi'n ysgrifennu biachar i lawr, a ydych chi'n credu, dwi'n gwybod y gair yna, ond dwi ddim yn gallu cofio. Efallai, os ydych chi'n parhau gyda'r papur, a wedyn ar y diwedd byddwch chi'n cael mwy o amser i edrych dros y papur, byddwch chi'n mynd yn ôl ato fe, byddwch chi'n biachar wrth gwrs mae'n teithio. Okay, so, does dim rhaid i chi ysgrifennu'r ateb i lawr yn syth, ydych chi'n gallu defnyddio'r nodiadau, syniadau, a wedyn mynd yn ôl, ond please cofiwch chi mynd yn ôl i'r atebion, peidiwch â gadael lle heb ateb. Hyd yn oed os ydych chi ddim yn gwybod yr ateb, mae rhaid i chi dyfalu, guess, yeah? Peidiwch a rhoi bylchau yn yr arholiad. Mae hwnna'n really bwysig. Mae'n bosib byddwch chi'n cael yr ateb cywir. Okay, so ni'n mynd i edrych nawr at papur a pa fath o cwestiynau yn gallu dod lan. So, obviously, byddwch chi'n gallu gwneud yr haen sylfaenol neu yr haen uwch. Mae haen sylfaenol yn para tua 35 munud, a mae haen uwch yn para tua 45 munud, gyda 5 munud ychwanegol o amser darllen am yr haen sylfaenol ac yr haen uwch. Okay, so defnyddio'r amser nawr i darllen dros y cwestiynau fel dwedais i.
Dwi ddim yn mynd I darllen dros popeth, ond dyna be mae'n dweud byddwch chi'n cael 5 munud eto. Darllen y cwestiynau, gallech wneud nodiadau ar papur cwestiynau yn yr amser hwn. Bla bla bla. A wedyn o'n gwyrdd yma, reit ar y gwaelod, mae 45 marc ar gael yn y papur hwn. Mae'r nifer y marciau wedi ei nodi mewn cromfarchau ar ddiwedd pob cwestiwn neu ran o cwestiwn. Rydych chi'n cael eich cynghori I rannu eich amser yn unol â hynny. So, byddai'n mynd dros y marciau nawr, maen nhw'n really bwysig. So, mae yna wahanol fathau o gwestiynau. So, dyma'r y fath cyntaf, aml ddewis yn Gymraeg. So, opsiwn multiple yn galus. So, mae'r cwestiwn yn Gymraeg, ac mae'r posibilrwydd yn Gymraeg hefyd. So, enghraifft yma, pa fath o atyniad I dwristiaid yw hwn, amgeddfa, castell, gorsaf. So, bydd rhaid I chi dewis un. So, mae 5 marc yn total am cwestiwn 1, yma, ond dim ond 1 marc am pob A, B, C, etc. Nawr, os ydych chi'n gwneud camgymeriad, please dangos yn glir beth yw'r ateb cywir. Okay? Beth yw'r final answer, basically. Cos os ydyn nhw ddim yn siŵr, a ydych chi wedi ticio 2 bocs, byddwch chi ddim yn cael y marc, hyd yn oed os mae 1 yn cywir. Mae nhw'n tynnu 1 marc bant oherwydd ydych chi wedi cael 1 cwestiwn yn anghywir. So byddwch yn siŵr I dim ond yn cael 1 tic glir ar diwedd yr arholiad. Byddant yn ceisio eich dal allan, meddyliwch yn ofalus. So weithiau, efallai, enghraifft, ar cwestiwn A, bydden nhw'n siarad efallai am El Museo, ond wedyn bydd yr ateb yn castell. Okay? Cos efallai bydden nhw'n dweud, does dim yna amgeddfa, ond mae yna castell. So please gwrandewch yn ofalus, so oherwydd bydden nhw'n trio catch you out, okay? Dydyn nhw ddim yn cas, ond mae jyst I gweld faint dych chi'n deall o'r recordiad. So unwaith eto dyma enghraifft o rhifau, parmo beth yw'r atyniad, so mae'n 20, 300 a 30. Okay, so please adolygu y rhifau. Okay. Un arall yw aml ddewis yn Sbaeneg, so opsiwn multiple yn Espanol. So mae'n yr un peth, ond y tro yma mae'r cwestiwn yn Sbaeneg, so byddwch chi'n gweld yr atebion yn Sbaeneg hefyd. O hefyd, gwrando mas am synonyms. So, dwi'n jyst edrych at proffesor yma, okay? So fallai yn lle proffesor, bydden nhw'n defnyddio maestro, sy'n gair arall am athro. Okay? So maen nhw'n gallu defnyddio geirfa wahanol sy'n cael yr un ystyr. Yeah? So unrhyw un arall yma. So no es difícil, maen nhw'n gallu dweud es fácil. Yeah? Mae'n hawdd. So, yeah, so meddwl am pa atebion eraill yn bosib yn lle y gair yma. Okay, gallant defnyddio, dde we are, cyfystyr neu ei ddweud mewn ffordd wahanol. Okay, so just gwrando mas am hynny. Okay, beth arall? So aml ddewis gyda delweddau, so images, mae hwnna'n bwysig hefyd, mae hwnna'n bosib hefyd. So dyna enghraifft, mae'r cwestiwn yn Sbaeneg. Marca, so marca yw ticiwch, la casilla correcta, ac unwaith eto byddwch chi'n gweld dim ond un marc am pob un, so bydd rhaid I chi dewis un llun. So mae yna yw, beth yw'r un o fe, fel iPad,
cyfrifiadur neu mobil, okay? Ffôn symudol. So unwaith eto, dim ond un tic, a byddwch yn siŵr, os ydych chi'n gwneud camgymeriad, mae'r arholwr yn gallu gweld yn glir beth yw'r ateb cywir, beth yw'r ateb olaf. Gwnewch yn siŵr mae dim ond un tic clir sydd, os byddwch yn newid eich meddwl, dangoswch yn glir eich dewis terfynol, your final answer. Okay. Ac os ydych chi moyn yma, ydych chi'n gallu ysgrifennu ar bwys y llun beth yw e yn Sbaeneg, so ydych chi'n deall beth ydych chi'n gwrando ar gyfer. Okay. Dyna fe. Ticiwch y dewisiadau cywir, so mae multiple choice yma. So yma maen nhw'n gofyn ticiwch y ddau osodiad cywir. Okay. So fel ydych chi'n gweld, mae rhai yn tebyg. Mae'n mynd i aros yn y swydd sydd ganddo nawr. Mae'n mynd i chwilio am swydd newydd. Okay. So mae'n hawdd i cymysgu nhw. So ydych chi'n gallu unwaith eto tanlinellu y geirfa allweddol fel aros neu chwilio am swydd, diddorol, a di'r ateb yn mynd i diddorol, so beth yw diddorol yn Sbaeneg? Mae'n dibertiddo, so ti'n gallu clywed dibertiddo ac yn y blaen. Hefyd, gwrandewch am no yn y brawddeg, so es interesante o es dibertiddo, no es dibertiddo. Okay? So maen nhw'n gallu cymysgu nhw oherwydd maen nhw'n rili tebyg, dim ond un gair sy'n wahanol. Ac yma maen nhw'n gofyn i chi tygwch y 3 gosodiad cywir. Okay? So unwaith eto ydych chi'n gallu ysgrifennu geirfa fel anodd, diffythil ac yn y blaen. So edrychwch ar nifer y ticiau marciau, yn aml mae'r gwahaniaethau bach rhwng 2 ysodiad neu gyferbyniadau. So fel dwedais i aros neu chwilio, oes sy'n... So mae hi eisiau gweithio mewn siop, mae gweithio mewn siop yn anodd. Okay. So, dyna fe. Yr un nesaf yw rhoi gwybodaeth. So mae tabl ble bydd rhaid i chi llenwi'r pwyntiau bwled. So yma maen nhw'n gofyn am un darn o wybodaeth ac yma 2. So byddwch yn siŵr i edrych unwaith eto at y cwestiwn ac y marc i weld faint o atebion sydd angen. Nid oes angen atebion brawddeg llawn yma, dim ond pwyntiau allweddol. So falle mae'n gallu fod yn un gair, so enghraifft mae'n gallu fod yn dibertiddo, hwyl, enghraifft, na mae'n gallu fod yn mwy o arian. So mas dinero, mwy o arian, enghraifft. Okay? Ac unwaith eto cofiwch, os maen nhw'n gofyn yn Gymraeg, byddwch chi'n ysgrifennu yn Gymraeg. Os maen nhw'n gofyn yn Sbaeneg, byddwch chi'n ysgrifennu yn Sbaeneg. Mae hwnna'n rili bwysig. Unwaith eto rhoi gwybodaeth, so mae jyst enghraifft arall, ble mae'n gofyn am gwybodaeth, so 3 darn o wybodaeth yna am 3 marc a 2 darn o wybodaeth yna am 2 farc. Nid oes angen atebion brawddeg llawn oddo fi, unwaith eto mae'n yr un peth. Mae jyst edrych yn wahanol. So mae hwnna mewn bocs a mae hwnna'n jyst cael llinell. Llinell. Ac wedyn ateb cwestiynau. Mae hwnna yw yr un dwi wedi gwneud pan roeddwn i'n yn yr ysgol, cwpl o blynyddoedd yn ôl nawr. So mae'n dweud tanlinellwch eiriau allweddol fel pam sut, fel dwedais i just now. So gwrandewch ar yr adroddiad newyddion hwn sy'n trafod cadwraeth, conversation, neu sgwrs. Atebwch y cwestiynau yn Gymraeg. So mae 1 marc, 2 farc ac 1 marc. Mae sut, pam, a hefyd ydych chi'n gallu ysgrifennu rhywbeth fel diwrnod anifeiliaid y byd, ac os ydych chi'n moyn, ydych chi'n gallu ysgrifennu rhywbeth i lawr yn Sbaeneg, unwaith eto. Okay?
A dyna fe, so dyna'r fath o cwestiynau ydych chi'n gallu gweld. A mae'r tudalen yma, mae'n dweud tudalen ychwanegol os oes ei hangen. Ysgrifennwch rhifau cwestiynau ar aml chwyth y dudalen. So, enghraifft, os ydych chi wedi gwneud 3B, ond ydych chi wedi gwneud llanast, a ydych chi'n ysgrifennu fe eto yn glir, ydych chi'n gallu ysgrifennu yma 3B, neu beth bynnag, gyda'r ateb yn glir. Okay? Ond, os does dim angen defnyddio fe am yr atebion, ydych chi'n gallu defnyddio'r tudalen yma i ysgrifennu syniadau neu beth ydych chi wedi clywed, ond ydych chi ddim yn gallu meddwl am y Gymraeg ar y pryd, so ydych chi'n gallu mynd yn ôl at yr ateb cyn diwedd yr arholiad. So falle byddwch chi'n clywed gair ac yn methu a meddwl beth mae'n ei golygu, efallai y daw atoch chi'n ddiweddarall. Okay? Right, okay, dyna fe. So, nôl ôl bydd peidiwch ag anghofio, atebwch bob cwestiwn, peidiwch ag adael bylchau. Edrychwch ar nifer y marciau, faint o bwyntiau i'w gwneud neu bocsys i'w ticio. Os byddwch yn gwneud camgymeriad, dangoswch eich ateb terfynol yn glir a meddwl am iaith y cwestiwn. Os mae cwestiwn yn Gymraeg, ateb yn Gymraeg, cwestiwn yn Sbaeneg, ateb yn Sbaeneg. Okay, por ejemplo, ni'n mynd i edrych at just enghraifft nawr, un enghraifft. Dwi'n cael y recordiad, ond ni'n mynd i dangos just beth oedd ar y recordiad. So mae cwestiwn yma ar chwaraewr tennis proffesiynol, ateb y cwestiynau yn Gymraeg. So adran 1 yw, mae'r cyfwelydd yn gofyn, ¿cómo se puede llegar a ser un jugador ideal de tenis? A mae'r hyfforddwyr yn dweud, el profesional de tenis moderno tiene que ser fuerte, cryf, strong, y rápido, so gyflym. También debe tener control mental, so mental control, y mucha disciplina en su dieta, diet, y comportamiento, mae hwnna yn behaviour, behaviour, fuera de la cancha. Okay, so, ysgrifennwch 3 darn o gwybodaeth am fod yn chwaraewr tennis proffesiynol. So, unrhyw 3 ohonyn nhw, mae rhaid i chi fod yn gryf, mae rhaid i chi fod yn gyflym. Does dim rhaid i chi ysgrifennu yr holl brawddeg, mae cryf a cyflym yn digon. Mae angen rheolaeth feddyliol arnoch, nid rheolaeth ar ei ben ei hun, maen nhw'n dweud, okay? Mae'n gorfod fod yn feddyliol. Mae angen i chi fod yn just, disgybledig gyda'ch diet. Mae rhaid i chi ychwanegu diet, a mae angen i chi fod yn disgybledig gyda'ch ymddygiad, dyna'r gair, ymddygiad, behaviour. Okay, so dyna enghraifft o beth ydych chi'n gorfod gwneud. So does dim angen brawddegau llawn, mae gair yn digon. Okay? Ond, obviously, os maen nhw'n gofyn am rhywbeth specific, penodol, fel control mental, mae mental yn bwysig yna, fel mental control. Okay? Adran 2 wedyn, ¿cómo se pueden soportar estas exigencias? Sorry, dwi'n gallu siarad heno, dwi'n mynd yn rhy gloi. Los atletas están obligados a entrenarse durante 35 horas por semana, combinado el tenis con sesiones en el gimnasio. Algunos practican el yoga al mismo tiempo. So ysgrifennwch 2 ddarn o wybodaeth am ei hyfforddiant. So unrhyw 2 mas o 30 awr yr wythnos, sesiynau yn y gampfa a yoga. So, muchas gracias. Gobeithio mae wedi bod yn defnyddiol i chi a welwch chi wythnos nesaf. Adios!